Si wa pa tui dam chan minute 40 am. Ane jong tu gan na lai so. Kangpokpi le Lamka hi. Ka na lai si. Lulu ko ma hung kito. Kun pang lang lam sia hung kit wa le. Hoi ai, i jam do li ham na. Chi cartridge nga dot nin ka ka pon na le. So che hung a che de. A so sa ka ti ka. Kilo to ka da hao te ka. La he la bi ko ha. Ha. Khao ko. Oh. Khao ko ka sa sa. Sa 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 nga tu ni ka mun. Khao ko ka ke. In na lhom e na. Hotel dan hai chila. Hormone. Ara ni khat, Zo ho ko khat hai. Zo ho ko. Hiche vadung hi ipi, ipi hai. Veng pa ma ka insahna chu 40. Hiche lai tui hi le sia hi di dan so na mo la imama gari ga kai lo. Tui. Lai ding hi bol le hahsat ding khat chu, foundation in dat ding chu. Nang a dai na ho. Sung leo la chu ka ti. A to ho. Ya khu pillar ho khu dat, dat min dat ding a lai ho mo. Natural beauty. Ya chu a kam ba lai ta na. Am chu sao sao du. Lai a kam jao lai ta khat na ni kido chu. A sao du. Chu lai, upa ta. No, pi pi la ki he puri ti. Kisei ti ko ko sun la pa mo. Tuhin Bijang kalhung tauve. Bijang. Bijang. Ka pung 6 ma kahung kipat doh hin, tua hi Bijang kalhung tauve, kanang chih jing. Hello, so jam nang ka to. Singheo kiti ti chu hi e. Moreh lang che ho jong, Moreh lang gari che ho jong hiche Singheo chan bou hi apha jiuva. Tua hi i khat ji hi. Keiho jong kachena ding u hi, hiche Singheo va hi gari kikoi ding tam. Hiche Singheo va hi gari kikoi ding tai. Amon di chu kihet chu. Laiya gari ho jong ho, akikoi ho hin te. Tuhin Singheo va gari kingahna mun ga kai thei lou. Gari kingahna mun kapha. Keiho thei lou gari kingah ho hin. Tua hi kasei khel lou le, Moreh langa che ho, pama gari ngah ho hin te. Jong ho jong hi ahin, jong hi ahin. Tua hi keiho hi kaloite ho, GS in charge pa, education secretary pa ho, Gambih pastor pa ho, kangah u hin. Keiho cha hi kahung u hi. Women Department, Kuki Baptist Convention hiche gari hi keiho Women Department ahin. Cha hi kahung u hin. Ahung ho chengse chu. Hiche hi laiya. Hiche hi driver pa chu ahin. Hiche hi finance secretary pa. Hiche hi le Reverend Pu, Reverend Tomang, men secretary, former men secretary hin tua hi Gambih number 21. Tua hi. Chulanga khu kenga kiche a Singheo khat la. A ho chu hung hung tauve moi. Na wana na masa diu ham kitia na hung gei. Mun hin Singheo a kona chun gari a galkai thei lou jeh in kenga ka che uvin, ta hi gun. Lei lam di dan hi. Cho sisi khu hi. Main Department Secretary, Finance Secretary, Gambi Pastor pa, chuteng jongle PA pa, chule hilanga hi in charge pa le chu chu. Ta, kei bou se na mi kei hi cho loi lai. Sa ho lai. Hiche tui jeh a hi kigalkai thei lou hi e. Varung ni kijop bat khat hai. Oh, ni kisuhto nalai ta hi. Khat ham. Ta hi amaho sisi hi. Tuni chun hi ka kalson nauva mun a hin Singheo va hi gari a galkai thei lou jeh a hi kenga ka che u ahi in. Ka che diu hi Gambi 21 ahi in. Gambi Pastor pa, GS in charge, Education Secretary pa ahi in, Main Secretary pa ahin, Finance Secretary pa ahin, PA pa ahi in, keima ka hi in, Gambi Pastor pa ahin, Gambi number 21 Pastor pa ahi in. Mi jat ham khat hi ka kalson u ahi. Chulai hi, hilai hi tui khat jeh jeh ahi. Chulai hi tui hi, chulai tui hi a galkai thei lou jeh ahi. Hilai hi gari a pu phei na jiu chu na. Gari a pu phei jiu hin tua hi gari chu. A kui kun gari pam langa nga, hilanga hi kigalkai ji. Laiya hi lam ding. Ka kichai, laiya lam ding chu. Laiya lam ding ahitai. Lonpi le Khopi janga ka che ding uva hin, gari galkai thei lou jeh a chu Singheo a ka hin tou ahitai, tua hi lei ka lam diu ahi ti, ka kichai e. Lam doh masa o lei kihot vale. A kihot vale, no jouse che doh doh pha kiche nante. Chulai hi, tui hi a let jeh a hi gari galkai thei lou hin, hiti jeh a chu. Pi jang le Lonpi khonung a ka che diu ahi in. Hiche lai lei noi a tui hi gari a galkai thei lou lai a chu Singheo a gari ka koi uva. Tua hiche lai lei a hi ka lam le a pam a hu gari ka nga diu, gari chom a ka che diu ahi e. Ka kichai e. Lam ing kate. Wow. Asa kihot ni. Ka kichai ka lam ngam di dam. Chu amaho khu lang khu kei ta. A kihot ding. Wow. Pathen lungset in tuchun ka hung lam doh tai. Tahi, lei ka galkai uva, gari hung masanga hi, kenga, nom nom a ka che u hi. Lei ka galkai jou uva chu, gari eipui ding u ahung lhung lou lai jeh ahi, kenga nom nom a ka che u ahin, ka kitutu na uva, ka tou pai diu ahitai. Tua hi, hoilai ti tei, Kotlen ati tei, chu. Kotlen ha. Kotlen ati tei. Kotlen. Kotlen jong chu mi, eimi kho min. Si Kotlen. Ahi e. Sepai umdan hi na. Adan hi believer church hiu khat hi ahu in ahu. Na. Si Kotlen, si Kotlen chu ahi e. Tuni hi church program jong hi kei dinga ka sightseeing tabang hi a chu. Lak chomcha cha kan bol hi in. Anom tha ve. Tela phadi a. Hung kikoi da ha. Ta bat na. Ta hi. Na ha phau ki mi chula ya chu khonung lim. Kei ya, hichi khonung lim chu sani um nalai hi ve. Ka koi mano. Tahi, chulai dukan ahi. Songkhol toh pon kikoi vinge. Henge, henge koi pi, thank you. Kipa ma e. Lonpi. Ka galvan, ka galvan nu ka koi lhau e. Lahi another tea lei jang ahi kit tai. Kanung kam, kanung kam a bodyguard ho he ke lai ta ka. Kanung langa pastor thum mi ni nga ne. Kaman langa pastor mi li, mi nga he. Wa, phai lei, lunghel me, ta he aga lo lai ta. We are still working on our food. Anu me, refreshing hi e. Tahi, chilai ahi phai lei chang ho hi, kanung hale. Phai lei chang ho hi, chang i at na sun ding le, i sun to phat le khong ma to, nobap i net la tui a tui, malcha pom to, tui a tui. Tahi, kanung langa hi, sir ho, pastor ho, ma hin na pen hi finance pa hin. Kei hi a middle a. Themkhong sunga. Ai, ni chi chule, a phai le chu khun. Themkhong sunga tem ke bo. Lai a kiang. We are on the way to Lonpi Hotel and it is as a natural van dang to, ekhat to, anop dan chu. Bag gear pas sagi. Tua i jot nau hi ipi kho ham? Chi Longja. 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 Kija ja jing. Tuni chu khumin tamtah kija ja jing. Mu kha lou. Kimu soh kei. Ai chu Longja. Longja. Anop mi tah tah. Chule thingphung. Rumai. ECI ba hai. Longja hai kului ta. Ai ko ton khat na. Longja hi tu le pa da ECI bunga. Alen pen. Longja Youth Club. Chang ho cha ho in ni khat ne new building. Gari hi ni ma nim chu. Salem, Jamo kho hi e. Alai phare. Village. Longja khosung chu anom val e. Lonpi khonou khosung ahi in, keh khat ahi e, keh khat lang kan kap talou. Anom e. Thah ahi e, kho thah. Ground sem, ground neilou, ground sem lou dan e na. Ground sem nai, holang a kho ground sem. Lonpi khonou. Tua hi in ijat tabang cheng um ta. 45 tabang cheng. Oh. Abula, ai khan langa chu sumu koma chu i jan ho pha e. 45 ho mama. Oh, tu le khu. Khului a um jat mama ti na chu na. La hi um tam lo di su pa hai. Langa sang na, la tam lo. La khu le. Vailhun cha. Ibu neh ding u chu kap doh lou den pa mai. Ka se ne tu tu ka na chai ta ve. Mi jat ba ka hiu ba, mi jat hiu ha to to la, mi ko, mi ko kong. Education Secretary pung lalai mu ta he. An ne ba le bro to. Kopi jang. Che ko kopi jang. Kang lim kap ti ding. Kap ma, kap ma, kap ma. An lo me gam hi. Va nom em em. Me. Khat sai lang. Jua ka kap na chu lang che ho sa te. Te hi hi lampi ko na. Ka tha hi. Mo se na ko in. Se. So ta. In ma. Si ya ko in hi. In amalang. Gil tah hin nunpi uva. Reverend Thangin chunga kipa thu kahin seiyin, tuhin speech, ahilou le presentation, speech and presentation. Program chu ni le thum na um ji thum na. Pha cha ni kin ko thei ni le. Lonpi khonunga kipatna. Tua hi Khopi Jang, U Toto te kho. Khopi Jang. U Toto, na ve o, na khosung ka lut ta ve, anom vale, na kho. Na kho nom e. Airtel chu a phone man sa a Jio pa choi vet te. Scenery ang sa na kan. Houin jong kitong doh tai. Na in u. U Toto te. Na in u nom e, na compound u jong nom e. Dap jom na. Lai hap nal chu. Sang ni ngai tam ni si. Sang khat ni tam. Nam hi, jong le, lai a kipai chalin, taona kam nong vin ka chu, ka su chi kin u le, khulanga jong mi anum kin hi. Achung che ba, kipa thu kan sei pi. Kipa um mama jeng le. Tuni kimuto hi gel lai le. Lungset jong um in na. Jong um in. Akihet u jong khat cha jong, pouvin kihet su kei ba tuni i kimuto pau hi. Phat bi khat a nga. Nang um tabang bang ai te, houbi to kipa me, me ka kihet pa. La thah bu a, ka lenna gam leiset hi, ti kisemna lhang chu hi, anom dan chu. KBA hi dan chu. KBA khangthah te. Pastor pa le nute ho. Khopi jang a kon hin ka che tauvin. Khopi jang. Lai Lonpi. Lonpi Khunou ka ja tauvin. Lai ka che tauve. Lonpi Khunou le Khopi jang chu anom lheh jeng in hi. Kicheng le ka lung hi. Kicheng le ka lung hi. Khopi jang le Lonpi Khunou. Khopi jang le Lonpi Khunou. Anom vale, ta pa na. Ahung te ta. Tua hin, Lonpi Khunou le Khopi jang a ka che uvin. Ka hung kile uvin. Tua hi, hoilai kho tam. Haika. La, Haika na. Haika kan pha tauvin ahi. On the way back to Lamka. Bel jang pa khai khulun te na, bel nei lou ti ha, bel khan chu na. Bel sang tulai ta Dunlop ka nei lou ka ti ka sei hi, na. Pon pharin ka nei lou ka ti na. A pe pe na sia Dunlop ka la hi. Chilai tui hi akipal thei lou jeh ahi, Moreh lang gari ho jong hi che pei ji louva, um ji ahin, tuni keiho jong ka kalson nauva che pei thei lou ahin. Che hi, Pastor pa. Gari chunga na koi ham le, batang. Che hi, hilai ahi. Kihot behseh nin tin na he pa nak. Che hi, che hi. Kihot behseh na. Kei ka chang tu ing ka ma ka chang san kihung hang ka te. Chilai hi tui. Na ko na ko mi hung kit. Kei hi mi ho kitol chai nga a um kei hi e. Ka kichat jeh ahi mi ho hung kitol doh chai phat le ka che di hi e. Mi um nalai ham. Mi ho jouse hung doh teng le. Hung khai. Khai kipha lou lai. Hung khai kipha nai lou. Ka thim tauve. Tua hi pung 5 ahin, pung 7 vel in kilhung di ba ha? Pung 7 vel. Pung 7 vel le in kilhung te Lamka.